See on väga hea magus banaan. Kas usuksid mind, kui ma ütleksin, et see banaan ja tegelikult kõik ülejäänud banaanid on radioaktiivsed? Või kui ma ütlen, et sinu vanaema kivi keldris on radioaktiivset gaasi ja kõik vanaema moosid on selle sees? Ja kas see tähendab, et kui ma piisavalt palju banaani söön või keldris käin, siis muutun suureks roheliseks, hakkan helendama ja minus saab Eesti oma superkangelane? Võib-olla ei ole igasugune radioaktiivsus nii hull, kui filmidest mulje jääb. Mis radioaktiivsus üldse on? Selleks uurime natuke tuumafüüsikat. Mis see tuuma seal tuumafüüsikas on? Kõik kehad koosnevad väikestest ainosakestest, molekulidest ja aatomidest. Aatomid omakorda aga koosnevad aatomi tuumast ja selle ümber paiknevast elektronpilvest. Aatomi tuum koosneb nukleonidest, ehk tuumaosakestest, mida on kahte liiki. Prootonid ja neutronid. Prootonid on positiivse laenguga tuumaosakesed, mis määravad ära, millise keemilise elemendi aatomi tuumaga on tegemist. Näiteks, vesiniku tuumas on üks prooton, heeliumi tuumas on kaks prootonit, liitiumi tuumas 3, berilliumi tuumas 4, kaunis 26, kullas 79 ja nii edasi ja nii edasi. Neutronid on ilma laenguta tuumaosakesed. Neutronide ja prootonide summa määrab ära tuumamassi, mis moodustab peaaegu kogu aatomi massi, sest elektronide mass on väga-väga väike. Aatomid, milles on sama arv prootonid, kuid erinev arv neutroneid, nimetatakse isotoopideks. Näiteks võib looduses leida vesiniku tuumasid, isotoope, kus on kõigis üks prooton, aga näiteks üks neutron või kaks neutronit või kolm neutronit. Nad on kõik ikkagi vesinikud, samade keemiliste omadustega, aga erinevate tuumaomadustega. Keemilised omadused määrab ära elektronide paiknemine tuuma ümber ja üldiselt on aatomid laengult neutraalsed, ehk sama arv elektrone tuuma ümber, kui on prootonid aatomi tuumas. Näiteks üks süsiniku levinud isotoopidest on aatomi tuum massiarvuga 14. Kuna tegemist on süsinikuga, siis keemiliste elementide perioodiluse tabelist näen, et tema tuumas peab olema 6 prootonit ja järelikult ülejäänud 8 nukleoni peavad olema neutronid. Süsinik 14 on väga kasulik ebastabiilne tuum eelkõige arheoloogide jaoks, sest selle lagunemise aktiivsust uurides on võimalik üpris täpselt määrata orgaaniliste kehade vanust. Oi, ajalõpetaja Kristo, mis kasu sinul sellest süsinik 14 on? Jaa, tere! Süsinik 14 ehk C14 on üks väga tuus asi. Mina olengi muidu arheoloog ja arheoloogid kasutavad igapäevaselt seda selleks, et kindlaks määrata, mis ajast mingi ese või inimluu pärit on. Näiteks teame tänu sellele meetodile, mis ajast on kõige vanemad inimasustuse jäljed Eestis. Nii et aitäh füüsikud, väga kasulik meetod. Aga kuidas on tuumaosakesed ja radioaktiivsus seotud? Tuumareaktsiooniks nimetatakse reaktsioone aatomituumade või aatomituumade ja osakeste vahel, mille tulemusena tekivad uued aatomituumad. Reaktsioonid, mis toimuvad aatomituumas endas. Hea on meenutada, et keemias räägitakse ka ainult elektronkihtidest toimuvatest reaktsioonidest. Tuumareaktsioone võib jaotada 8. Kergete tuumade ühinemised ja raskete tuumade lagunemised. Kergete tuumade ühinemine ehk termotuumareaktsioon toimub näiteks päikesel. Väga kõrge temperatuuri ja rõhu abil ühinevad 2 vesiniku tuuma ja moodustavad heeliumi tuuma. Ja selle käigus vabaneb energia. Neid reaktsioone toimub meeletult palju ja need ongi päikeseenergia allikaks. Raskete tuumade lagunemine toimub näiteks tuumareaktoris või ka tuumapommis. Tuumade lagunemine toimub nendes ahelreaktsioonina, kus iga reaktsioon kutsub esile järgnevad. Näiteks, kui uraani tuum massiarvuga 235 ühineb neutroniga, siis ta laguneb uuteks väiksemateks tuumadeks ning lisaks eraldub 3 neutronit ja väga palju energiat. Need neutronid võivad omakorda aga ühineda uute uraani tuumadega, mis samuti lagunevad ja tekitavad igast uraani tuumast lagunemisel 3 neutronit, kokku juba 9 neutronit, mis võivad omakorda ühineda uute uraani tuumadega ja uute uraani tuumadega, kuni käib ka buum! Eraldub väga kiiresti väga palju energiat. Nii töötabki tuumapomm. Tuumareaktoris on sarnane reaktsioon, mida küll palju aeglustatakse ja kontrollitakse ja tekkinud energia abil toodetakse elektrit ja soojust.
Sellest, kuidas tuumareaktor täpsemalt töötab, tuleb eraldi video. Tuumareaktsioon, täpsemalt tuumade lagunemine, saab toimuda ka iseenesest. Tuumade iseeneslikku ehk spontaanset lagunemist nimetataksegi radioaktiivsuseks. Sellise lagunemise käigus eraldub radioaktiivset kiirgust, alfa, beta ja gamma kiirgus. Alfa kiirgus koosneb osakestest, mille moodustavad kaks neutronit ja kaks prootonit, ehk alfa osakene ongi heeliumi tuum. Alfa osakesed on suured ja aeglased, mis tähendab, et ei levi kaugele ja neelduvad kergesti, näiteks juba paberilehes. Beta osakesed on kiiresti liikuvad elektronid, mis on väiksemad kui alfa osakesed, aga siiski neelduvad juba näiteks plastikus või metallplaadis. Gamma kiirguse moodustavad elektromagnetlaine, mis on suure energiaga ja liigub väga kiiresti. Sellist lainet on raske takistada ja see neeldub alles paksus betoonkihis või tihedates metallidest, näiteks paksus pliiplaadis. Radioaktiivse lagunemise käigus võib tekkida mitut kiirgust korraga. Kõik radioaktiivsed kiirgused suudavad aatomitest ja molekulidest elektrone välja lüüa ning lõhkuda keemilisi sidemeid ja on seetõttu inimestele ohtlikud. Selliste omadustega kiirgusi nimetatakse ioniseerivateks kiirgusteks. Lisaks on ioniseeriva toimega ka näiteks röntgenkiirgus, mida tekitatakse elektronide aeglustamisel ja mis tihedates kudedest neeldub, aga pehmeid läbi ja seetõttu kasutatakse seda palju meditsiinis. Röntgenkiirguse ioniseeriva toime tõttu läheb röntgenpildi tegemise ajaks arst alati teise ruumi, et ta pidevalt kiirgusega pihta ei saaks. Ja patsiendil varjastatakse need kehaosad ära, millest pilti pole vaja teha. Ehk oled seda isegi kogenud. Ioniseeriva kiirguse allikaid on meie ümber igal pool. Inimkeha saadud kiiritust ja selle mõju mõõdetakse füüsikalise suurusega efektiivdoos. Umbes pool meie aastasest efektiivdoosist tuleb sellisest looduslikust gaasist nagu radoon, mida leidub palju näiteks Põhja-Eesti pinnases ja kivimites. Kuna see tuleb maapinnast, siis on radooni rohkem keldrites, maalustes kraasides ja selle lagunemise käigus tekib radioaktiivset kiirgust, mis võib pikaajalisel kokkupuutel tekitada tervisekahjustusi. Osa inimeste efektiivdoosist tuleb ka looduslikest toitainetest. Näiteks, banaani sees on radioaktiivsed kaaliumid. Aga võrdluseks, tuleks süüa umbes 800 banaani, et saada sama suur efektiivdoos, kui saame ühe pikama lennureisiga. Lennukiga lennates mõjutab meid kosmiline kiirgus, mis tuleb avakosmosest ja neeldub enamasti atmosfääris. Aga kui kõrgel lennata, siis atmosfääri kaitse on väiksem ja inimene saab suurema kiiritusdoosi. Surmava radioaktiivse doosi saamiseks peab lühikes ajajooksul sööma 50 miljonit banaani. Kas ioniseeriv kiirgus annab sulle supervõimed? No ei anna. Igapäevased arsti juures käimised, banaanid ja keldrid suure tõenäosusega ei tee sulle üldse midagi. Aga pikem kokkupuude või suuremad kogused suurendavad kasvajate tekkimise riski ja võivad negatiivselt mõjutada uute rakkude tootmist, eriti uue elu loomist. Samas on kiirguse mõjul tekkinud ka meie maapealne elu, ehk osad mõjud on osutunud evolutsioonikäigus ka kasulikuks. Võtame kokku. Aatomi tuum koosneb prootonitest ja neutronitest. Prootonite arv määrab ära, millise keemilise elemendiga on tegemist, ning neutronite arv määrab isotoobi. Tuumareaktsiooniks nimetatakse reaktsioone aatomi tuumadega või aatomi tuumade ja osakeste vahel, mille tulemusena tekivad uued aatomi tuumad. Päikesel toimub kergete tuumade ühinemine ehk termotuumareaktsioon. Tuumareaktoris ja tuumapommis raskete tuumade lagunemine ahelreaktsioonis. Mõlema reaktsiooni käigus eraldub palju energiat. Tuumade iseeneseks lagunemine on radioaktiivsus, mille käigus võib eralduda ioniseerivat kiirgust. Liigne ioniseeriv kiirgus on inimestel ohtlik, aga seda on väikestes kogustes meie ümber igal pool.